Ces Juifs criaient vers Dieu dans l'île de l'exil, car, pareil au boucher sanglant jusqu'au nombril, qui s'assied n'ayant pu saigner toutes les bêtes, l'affreux Titus, campé sur des monceaux de tête, n'acheva point le reste éperdu des Hébreux. Et les uns avaient fui vers la Crète, nombreux, s'étonnant, sur le pont des nefs aux blanches toiles, qu'avec les mêmes yeux on vit d'autres étoiles. Aux roses de Saron, ils ne vous cueillaient plus. Les villes aux toits hauts, collines, oliviers chevelus, si doux à la fatigue après les jours de marche, sépulture des rois, ruine où fut l'arche, logis familiaux aux coins accoutumés, berceau des chers vivants, tombe des morts aimés. Fleuve, vallon rougi par la grappe meurtrie, comme vous étiez loin de leur regard, patrie. Le soir, il se semblait, morne, plein de sanglots, quand le couchant se creuse à l'horizon des flots, croyant dans les splendeurs de la céleste ornière, voir des Jérusalem de pourpre et de lumière. Et les vieillards sentaient venir leur jour dernier, changer leur plus cher trésor contre un panier de sable ou de limons portés de Samarie pour dormir dans un peu de la terre chérie. Or quelqu'un se leva d'entre eux. Dans sa pitié, le Seigneur se souvient d'Israël châtié. Le Dieu qui suscita les prophètes m'envoie, peuple, pour te mener hors du deuil dans la joie. Pareil au fils d'Amram, je lèverai la main, et les flots divisés t'ouvriront un chemin vers le beau Chanaan où les cèdres murmurent. Celui qui leur parlait ainsi, ces Juifs le crurent. Au jour fixé, la foule énorme des proscrits, gravement, 3 par 3, sans tumulte, sans cri, suivit l'homme de Dieu sur le long promontoire qui s'incline et se perd dans la mer bleue et noire. L'homme, parmi l'écume ayant borné ses pas, leva la main, les flots ne s'écartèrent pas. Il fit le signe encore. L'onde resta fermée. Mais lui, calme, et marchant vers la patrie aimée, sans recul, sans frisson, il entra dans la mer, qui nous prend et nous roule en son abîme amer, et les Juifs vers les flots, leur tombe était prête, le suivaient, 3 par 3, sans retourner la tête.